pan hi. Khai le guai, Pasian hehpihna tawh ZAC te i vaihawmna Topa nong thukimpih a, hih Zoom meeting, evangelistic meeting a nitak thumna Topan mapang khawm thei din hun hoih in pha hong ngahsak manin, Zomite hong itin thupha hong pia i biakpa Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Hih banga hun pha ngah ding haksa mahmah a, tulaitakin leitung bup tuamah COVID-19 ci-in inn puan a leng kipusuak thei lo. Hih bang kawmkalah Topan huih laka thugen thei dingin Topan cidamna hun hoih hun pha hong piak pen nakpi takin manpha mahmah hi. Zomite hong it hong khual thupha hong pia i biakpa Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tu-in ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Ciangnu, a sudaw Ciangnu Topa min tawh sam ding hi hang. Tuni a nitak thumna bang Topa in ah hong makaihpih in ah, lasa thei dingin ah cidamna ludamna hong pia i biak Topa Pasian min phat masa ing. Tuni a ken kong sak ding la pen Topa kei hong taisan ken cih la hi in ah, Sia Muang Muang i phuah la hi. Hih la tawh tha la khawm ciat dingin ah hong zawn ing. Hih leitung inntek lua zo, a hoihna teng bei khin ta. Sak le khang a galgim nam, siatna in kong biang hong buk. Mihing lungsim zong kikhel, gitlohna ten luah khin ta. Siatna tawh dim mihing lungsim, thuman in hong lensan khin. Topa kei hong taisan ken, na kha limnuai hong sel aw. Na deihna bang ka gamtat theihna, aw tha hong guan in. Topa nong ciamsa gam nuam, thuman mite tuallenna, natna sihna om lohna, ka tun ding kal ngak la veng. Tun zaw lo ding kha lau veng, ka lampite mialin zing. Na khut muanhuai tawh hong kha in, a tawp dong hong zawhpih in. Topa kei hong taisan ken, na kha limnuai hong sel aw. Na deihna bang ka gamtat theihna, aw tha hong guan in. Topa kei hong taisan ken, na kha limnuai hong sel aw. Na deihna bang ka gamtat theihna, aw tha hong guan in. Khai le tuzan in ah Zoom Crusade zan thumna buaina le haksatna om het lo a, suak taktak a hong tunpih a, hong zangkiksak thei i biak Pasian tungah pahtawina le minthanna om masa ta hen. Tuzan a hong ngai, hong zate khempeuh mun tuamtuam, Zogam, Kawlgam mun tuamtuam a om pawlpi mite le leitung mun tuamtuam a Zomite, Australia Zomite, Kawlgam a Zomite, India gam a Zomite le US lam le leitung mun tuamtuam pana hong ngai, hong zate khempeuh tuzan in ah i biak Pasian Jesu min tawh thupha kong pia a, Jesu min tawh kong nosit kik hi. A diakdiakin tuzan a la tawh Pasian hong phatsak i la siamte, Siamah Cing Tom, Kalemyo Kawlpi pana hun hoih hun pha hong pia hong zatsak Siamah Cing Tomte, tin tua banah Sia Mawng Muang, ka naseppipa, Spicer a ka lawmpa, tua banah Siamah Ciang Nu, Siamah Ciang Nu pen na theih kei khak uh leh ka tu hi a, ka sanggamnu Liani tapa Sangte i lawmnu hi. In tuzan in ah ko putu a, puta ci ni maw, Pasian na sem khawm thei a ka om manin ah ka lungdam mahmah in ah ka kipahtak, ka kisial mahmah hi. Zandang ciangin ah zong Pasian la hihte bek hi lo in ah Pasian a phat nuamte khempeuh min na pia unla, Pasian phat khawm ni, Pasian thu kikum khawm zel ni ci hong zasak kik hi ngei. Khai le tuzan a i thubulphuh ding pen i gen khitsa mah bangin ah, Knowing God as Loving Father. Pasian pen Pa bang taktaka theihtelna. Pasian pen bangin na thei khin na hiam, na thei khin na hiam? Na honpa bangin thei kha ni teh, na Topa bangin thei kha ni teh. Tua hi kei leh Pasian siangtho, Pasian na khempeuh a bawl thei bangin thei kha ding hi teh. Himah taleh tuzan thupi ding pen Pasian pen hong it i Pa bang lianlian a theihna, theihcianna cih vai tawh kisai kikum ding hi hang. Khai le tuzan in ah i thubulphuh ding Lai Siangtho mun khat dang simnop nei ing in ah, Lai Siangtho na tawi vua leh, na neih vua leh i vekpi in Lai Siangtho limin en ni. Tua in tena i sim mah First John, John laikhak masa a lian 1, a neu 1 pan simsuk ning. First John, starting from verse 1. Sim ni. A tunga omsa kote in ka zaksa uh, ka mit uh tawh ka muhsa uh, en a ka khut uh tawh ka lawngsa uh. Hih thum na ciamteh un. Kote in ka zaksa uh, bil tawh za, ka mit tawh ka muhsa uh, mit tawh mu, en a ka khut tawh ka khoih ka lawngsa uh, ci hi. Hih nuntakna thu tawh kisai kong tangko uh hi. Tua nuntakna hong kilang zo a, kote in mu khinin teci ka pang uh a, Pa tawh omkhawm ko kiangah hong kilak tua nuntakna, nuntak tawntungna no tungah kong tangko uh hi. Note zong kote tawh na kipawl theih nadingun ka muhsa uh le ka zaksate uh no tungah kong tangko uh hi. Kote kipawlna ahih leh Pa le amah Tapa Jesu Khrist tawh kipawlna ahi hi. Topan i Lai Siangtho sim tungtawnin i vekpi in ah thupha hong piasuk ta hen. Amen. Khai le ute naute, hih lai-atpa Johan, John a cih pen Jesu pen na theician mahmah, na tel mahmah hi. Mihingte na i theihna pen bangci dia, ayung ngapa ci hi a, five sense nei hi veng maw? Tua teng lakah thupi penpen in mita muhna le bila zakna le a lawna lawnna hi a. Hih Johan in Jesu pen na mucian, na tel mahmah hi. Bangci hiam cih leh, a tunga omsa kote in ka zaksa uh ci. Jesu pen a mit a a muh ma-in a bil tawh na za khin hi. A bil tawh za khin. A thute na ngai khin. Tua Jesu thu in bang hiam cih leh Lai Siangtho hi a, Old Testament i cih pen a tomin gen ni cih leh Jesu tangthu ci ni. Tua pen na za khin hi. A bil tawh na za khin hi. Tua zakna bek zong pen zakna kicing khat hi mawk hi. A nihna, a zakna bek tham loin ah a mit ngiat tawh mu hi. Ute naute, bil tawh zak bek bel ahih leh tetti a hoih tak cing pha lo hi. Ken za ing ci leng kuaman um khol lo ding. Ang ka mit ngiat tawh ka mu hi ci leng pen, tua pen tia zunga long kikhia leng pen thucing hi mawk hi. Hin John in Jesu pen a bil tawh zak bek hi lo in ah ka mit ngiat tawh ka mu hi ci. Halleluiah. Mit ngiat tawh mu hi. Awle, ute naute, mit ngiat tawh a muh bek tham lo in ah ka khut tawh ka lawng hi ci lai ahi ve. Tua bel kician lua ta, nial thei hi nawn lo. Mu cian lua, thei cian lua ta. Bil tawh za, mit tawh mu, a khut tawh lawng, amah tawh om khawm, an ne khawm, lum khawm, lawng ngiat ahih manin ah tua theihna pen kuama nial zawh theih hi nawn lo hi. Tua in Johan in hih zahtaka a tel mahmah Jesu kiangah lum a, mu a, za a thugente, ama kiangah an ne a, ama kiangah lum a, ama nungzui ngekngek a omna pan ah a theih cian mahmah Jesu tawh kisai hong tangko in, tua Jesu pen nuntakna, tawntung nuntakna hi hong ci hi. Tua bek tham lo in ah Johan in bang ci hiam cih leh, tua ka theih cian mahmah Jesu thu kong tangko a, tua bangzah dong a theih cianna ka theih cian manin ah note in kote nong pawlna pen Pa le a Tapa Jesu pawlna hi ci hi. Halleluiah. Thupi sang. Ute naute, mi in Jesu cih takpi tawh thei takpi ahih leh, tua Jesu a thei takpite mite na pawl ciang Jesu a pawl a kinei hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite Jesu thei takpi ahih leh, mu bek hi lo, za bek hi lo, a khut tawh lawng ngiat thei takpi ahih leh, tua Jesu a thei takpite mite in a hopih ciang Jesu hopih a kinei hi. Tua a thei takpi, Jesu a thei takpi mite pen mite tawh om khop ciang Jesu kianga om bangin kinei hi. Tua ahih manin ah Paul hi John in bang ci hiam cih leh, ken ka theih takpi mah kong tangko a, kei nong pawlna pen Pa Pasian le Tapa Jesu na pawlna uh hi ci hi. Hih thu pen ken thupi ka sa mahmah hi. Tu huna a nungzuite Jesu thei ing, mu ing a kicite bel ahih leh, mite nakpi taka i gen hang maw, Jesu kiangah om khin cih pen hong muang mawh lai hi. Hong um thei lo hi. Ang John ahih leh bel nak tel lua ahih manin ah, ama kiangah om khempeuhte in Jesu kiangah om banga kinei thei a, ama hopih khempeuhte in Pasian hopih banga kinei hi. Halleluiah. Tuna na pa ma, na kiangah om pa om nu in nang kiangah om ciang Jesu kiangah om bangin a kiza hiam, a kinei hiam? Jesu na theih taktak leh na kim na pam a omte khempeuh in hih pa hih nu pen Jesu tawh kibang ve aw, Jesu mu tawh kibang ing, mite in hong ci ding hi. Tua pen Jesu i tel le tel loh, i neih taktak le taktak loh i kitel nading thupi mahmah, i kitel nading thupi mahmah ka sa hi. Khai le ute naute, kote hong pawlna in, nong pawlna in Pa le amah Tapa na pawlna uh hi cih zah dongin ah, mite in eite hong pawl ciang, hopih ciang, hong mu ciang Pa le Tapa a hopih a pawl bangin a kinei hiam? Kisin tek ni, ki-en tek ni. Pasian i thei cian takpi hiam? Ci pen dotna hi. Pasian i thei taktak hiam? Bangci thei na thei khin na hiam? Pasian pen na thei takpi hiam? Na kikan in. Ute naute, leitungah biakna tuamtuam tampi om a, hih biakna tuamtuamte in amau Pasian a theih dan kan pak ni. Amau Pasian a theih dan uh pen, Pasian pen a lipkhaphuai mahmah, a vanglian mahmah Pasian ci-a thei a, van a sang peka om in ah, van a sang pek kuama muh theih loh, kuama khoih theih loh mun khatah om a, transcendent God ci maw, Mangpauten, Mangten, a muh theih loh, a lawm theih loh mun khatah a sima om a, tua van a sang mahmah pana a sima hong en a, leitung mite, ama thu um lote le mawhna bawlte pen dan pia pahpah ding police palik banga hong en sim ngei ngu bangin ngaihsun in ah, a lau in lau a, a kihta in kihta uh hi. A lauh man vua, dan a piak ding a lauh man vua pia, dan a piak ding a lauh man vua phat uh hi, zawlbawl uh hi. Tua zawlbawlna bang hiam cih leh kithoih uh hi. Akte tawh, voknote tawh, ganhingte tawh, amah pen zawlbawl, zawlbawl kei in hoihtakin bia kei peuhmah leh aman amah a biate pen na sak thei ding, ne thei ding, sisak thei ding cih lau manah a lauhna uh tawh bia a, tua Pasian tawh pen kizopna taktak, relationship i cih pen nei lo hi. Tua pen leitunga biakna tuamtuamte in ah a Pasian a theih dan uh hi mawk hi. Himah taleh ute naute, ei bel ahih leh i Pasian pen tua bang Pasian hi lo a, amah a biakpia, amah a biate a dinga a nuntakna nangawn a pia ngam itna tawh kidim Pasian hi. Halleluiah, halleluiah. Tua pen a kilamdanna hi. Ei Pasian pen a worshippers ni maw, amah a biate a dinga a nuntak mahmah sik lo a, a veka a pia mang phal, a pia mang itna a hong it Pasian hi mawk hi. Tua bang Pasian pen leitung biakna zongzong mah ta lo cian mu zo lo ding hi uh teh. Sakhua dang, leitung biakna a dangdangte in ah a neih het loh ei Khristian cian i neih pen bang hiam cih leh Bethlehem, Bethlehem le Calvary Cross a cih pen ei Khristian ten nei, biakna dang ten nei lo hi. Tua Bethlehem cih pen bang hiam cih leh Pasian hi napi in a na bawlte, a mihing bawlte it luat mana mihing a hong piang, incarnate God maw. Bethlehem a hong piang, Bethlehem a hong piang ngam, hong piang nuam, hong suak nuam Pasian. Pasian hi napi in a vangliatna khempeuh nusia, mihing banga hong piang nuam, itna banga amah a kiniamkhiat nuam Pasian leitungah khat zong om lo, i Pasian bek hi. Leitung sakhua biakna ten a neih het loh Khristian ten a neih pen bang hiam cih leh Bethlehem hi. A nihna ah amah a biakpiak, a biate a dinga a nuntakna nangawn a pia ngam Calvary Cross cih pen leitung biakna a tuamtuam ah kan leu cin nei het lo hi. Amah a biate dinga a si ngam Pasian kua om hiam? Buddha Pasian maw? Hindu Pasian maw? Muslim Pasian maw? Sikh te Pasian maw? Chinese te Pasian maw? Kan kan le uh cin amah a biate dinga a nuntakna nangawn tawntungah a pia phal, a pia ngam zah dongah itna tawh kidim Pasian pen Khristian te Pasian bek hi. Tua hi in ah leitung biakna dangte in a neih het loh en Khristian te in i neih ngiungiauna, leitung biakna dangte sanga ei biakna pen a manphat zawkna in pen Bethlehem le Calvary i neihna hi cih pen i theih ding kisam in ah, tua bek tham lo in ah amah a biate, amah a bawl mihingte tawh kizoppihna, relationship neihpih nuam Pasian hi mawk hi. Tua pen thupi mahmah hi. Pasian leitung le vantung a bawl tungin ah ni khatna, ni nihna, ni thumna, ni lina, ni ngana dong a bawl ciangin ah a taktak amah tawh relationship neihpih thei ding bangmah om nai lo, ahih manin ah lungkim nai lo. A tawpna ah amah ngiat tawh relationship maw, kizopna thuk tak, ama lungsim bang a pua, a dah thei, a heh thei, a lungngai thei, a it thei mihing a bawl ma peuhmah pen lungkim nai lo in ah, tua mihingte a dinga a kisam khempeuh a bawl khit ciang amah tawh kibang lian mihingte hong bawl hi. Tua hi in ah Leitung dabawl khempeuh lakah mihing pen a center hi a, mihing pen a creation i center, a laizangah a thupi pen mihing hi a, bang hang cih leh amah tawh kizoppihna relationship a neihpih ngiat ding a bawl manah mihing bawl hi. Tua hi na, ei i Pasian pen van a sangpi a om, muh theih loh, biak theih loh, lawn theih loh Pasian hi lo va. Amah a biate kiangah kiniamkhiat a, eite kiangah om Immanuel a, eite kiangah om suk ngam Pasian, a biak theih, a hopih theih, a kuppih theih Pasian hi. Halleluiah. Itna tawh kidim Pasian hi a, amah a biate a mawh nei pipi zong a maisak den nuam Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. I thu in kei hong lawng mahmah hi, ute naute. Pasian thei cian tek deuh leng maw, i lungsim lawng ding a hong tuizansak mang ding hi. I biak Pasian thei cian semsem leng, tel semsem leng maw, amah lak pan kuamah kipai mang nuam nawn lo ding hi. Bang hang amah kiang pan pai mang pahpah, mawhna bawl pahpah hi mi cih leh i tel loh man, i cet loh man hi, ute naute. Tua zan in ah Pasian theihcianna taktak i nei hiam? Amah tawh relationship kizoppihna a neihpih thei, a kikuppih thei, a kihopih thei Pasian nei hi hang. Tua relationship a neihna a zong bang relationship hiam cih leh Pa le Tapa kikal a relationship hi cih pen i tel ding ka sem hi. Pasian tu zah, ute naute, Pa le Tapa kikal a relationship neihpih bangin ah na neihpih khin hiam? Kizopna, Pa le Tapa, Pa le Tanu te kikal a itna a kizopna bang lian in ah Pasian pen ka Pa na ci thei taktak hiam? Lungsim takpi tawh Pa aw na ci thei takpi hiam? Tuzan a thupi ding pen knowing God as loving Father. Pasian pen Pa bang lianlian a telcianna theihna pen thupi mahmah hi. Jesu in zong ci hiam cih leh ka Pa ci un ci hi. Jesu in Pasian pen na biak uh ciangin ah vantunga om kote kong biak Pa aw ci un ci. Address piak in Pa banga sam dingin hong deih mawk hi. Biakna dang khempeuh na kan un, ute naute. Na muh leng hulh in. Koi biakna amah, amau Pasiante Pa aw a ci om ngei het lo hi. Kuamah in ah Pasian Pa ci ngei lo. A ngei Pasian na hih leh Pa aw ci thei Pasian. Halleluiah. Halleluiah. Thupi mahmah hi, ute naute. Pa banga theihna, loving Father banga theihna. Muslim te bang maw, takin a ci leng a Pasian pen lau mahmah, Pa bangin sam ngei lo hi. Pa banga sap dinga tuat vet lo, relationship taktak nei lo hi. Muslim pana Christian hong kipia Bill Kaysar a kici khat om a, tua in nuam mahmah in laibu at a, a laibu pen a min ah bang ci hiam? Now I dare to call him Father. Tun bel Pasian ken ka Pa ci ngam ta ing ei ci hi. Tua laibu pen nak kikhot mahmah hi. Now I dare to call him Father. Ken tu-in ah amah pen Pa ka ci ngam ta hi ci. Hih biakna pen biakna dangah om lo. Pasian pen Pa banga theihna biakna khat zong om lo. Khristiante bekin Pasian pen Pa aw ci ngiatngiat dingin i Topa Jesu in hong hilh hi mawk hi. Tuzan in ah kei le ka innkuanpihte tetti hong pang toto ding hi. Ka thugenna ah tapa nih ka nei a, ka tapa nihte pen Tripura ah gammial ah missionary director ah ka om lai-in ah, Tripura i cih pen gammial hi a, Hindute gam hi a, Sabbath ni-a zong sang kikaih manin ah, ko sang ka nei uh lah tan 7 ciang bek hi-in ah, tan 7 a man ciangin sang kah nading om nawn lo, Sabbath ni-a kikah mawk ahih ciangin ah, ka la gamlapi ah maw, Lasalgaon a cih Pune ngei-ah ka tapa neu zaw ka ko hi, Seven Day sangah. Hi-in ah kei pen tua hun lai buai thei mahmah hi, phone te tawh, message te tawh counseling pia, buai thei mahmah mahmah in ah, nasepna crusade a tuamtuam, camping a tuamtuam pai ka ciang buai thei mahmah in ah, khat veivei ka phone pen ka let man loh tam hi. Miss call ka dawn man loh tam a, message ka dawn man loh zong tampi om hi. Himah taleh tuzan a kong gen nop in bang hiam cih leh u naute naute, bangzah takin buai mah taleng, busy mah taleng, phone khat hong pai pahpah, buai lua ing ka cih theih het loh khat om a, tua pen bang hiam cih leh ka tapa in Lasalgaon pan a, pa aw ci a hong call ciangin ah buai lua ing ci thei lo hi. Bang hun bang hun ah, zan kim lai ahi zong, sun ahi zong, zingsang ahi zong, meeting na chairman ka sep lai zong, tua ka tapa hong call na, caller ID en sing in ah, ka tapa Andrew Zen ci ka theih lian ciangin ah, hei, man kei ngei ci ngei lo hi. Pusuak pak ngei ka tapa nong sam ei, aman hong kisam hinteh, buaina khat nei hinteh, haksatna khat nei hinteh ci-in ah, ka tapa nong phone sial in ah buai lua ing ci ngei lo ing. Bang hang? Pa le tapa kikal a kizopna, itna hangin ah buai lua ing ci thei lo in ah, nai 24 sung amah ding access theih kihong hi. Bang hang? Ka tapa hi mawk hi ven, ute naute. Hih bang lian in ah ute naute aw, i vanpa in leitungah ama tanu tapate in i haksatna i gen nop a, pa aw i cih nopna ka leh buai lua ing ci thei lo a, hong dawng dingin buai lua ing ci nei ci thei peuhmah lo hi. Leitungah ka tanu ka tapate in haksatna thuak hi, panpih ngai hi ci-in ah i samsial in ah, hiah om ing ei pa, tapa aw, ta aw, tanu aw, hong ci den pa nei hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pate pen, i tate pen bangzah takin melsa ta le maw, melhoih kisa mahmah hi. Leitungah i tate kana melhoih om lo bang itna tawh en hi hang. Min melsiang cihsak sen zong i heh suak nuam mate. A melhoih takpi bel ci tuan lo anga, melsia ci phal lo. Mi khat peuhpeuh in tanu melsia lo, tapa melsia lo ci le maw, hua nuam mawk hi ve, i heh suak mawk hi ve. A melhoih taktak lo thei na nge ngum a leng maw, kilungdam het lo. Bang hang? Itna tawh kin hi ve. Min a hoih lohna gengen, a gen semsem le it semsem, a sam kilkil tawh hong cihsak leh a sam kilna teng mah it nang hi a, a nak zumzum tawh, a nak zum lohloh tawh hong cihsak leh a tua teng mah itna i ngaihna hi a. Mite in a hoih lohna teng gen semsem le it semsem, bang hang? Itna tawh en mawk, i tate hi mawk hi ven. Kei zong ka tapa masa zaw, u zaw, kha thum ahi in Spicer ah laisim dingin 1093 in ka paisuk hi. Spicer ah ka om masakna, Spicer ah pia, Spicer ah khangto in ah kum 2 bang phak ciangah pen melhoih sa mahmah in ah, melhoih deihhuai sa lua kei maw, vei tampi tak ka tapa kana melhoih naupang om kei teh, leitungah hoih pen i ci den ka hih ciangah, ka inn veng nu Pi Zopui ka ci-in ah, ni khat pen, Sia Thleng a aw, i tate hoih le hoih loh pen maw, nu le pate sang maw, na vengte in thei zaw ka hi uh aw, hong ci suk ahi ve. Kei zong khang lo lian e, ken hoih ka sak khang, ka veng ka kimten hoih na sak khol lo hinte maw cih pen kitel pan ka hi ve. Tua ma peuhmah pen vei tampi tak ka tapa sangah hoih om kei teh, deihhuai lua ci den kei. Ka mit ah pen hoih mahmah ta leh, mi mit ah na hoih khol lo. Mi mit ah hoih khol lo hang, tate pen, pate, nute mit ah pen a kan om nawn lo hi. Tua bang lel ute naute, i vanpa in maw, i zawngkhal khilkhial hang, mawhna tawh kidim a, haksatna tuamtuamte hangin ah Topa aw ci thei nawn lo a, zawngkhal khilkhialna i om hangin ah, i vanpa mitmuhna hoih mahmah hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong tu-in ah ka melhoih loh lam kitel semsem ing. Tum bel Pasian huhna tawh hoih tawh semsem zaw. Zinglam ciang tuma ka mel, ka man hong lak peuhmah leng maw, nui tek ni uh teh. Mi mawkmawk kiang zong lak ngam lo ka ve, ka mel siat dan. Gawng mahmah, maizum mahmah, nakzum mahmah, ngo lo khol lo lai. Mong bang taw bang nei lo, khe bang kual pian lai. Maw, hi na, ka hoih lo lam kitel mahmah hi mah ta leh, ka vanpa muhna a hoih pen tapa hi ing. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah takin zawngkhal mah taleng, hoih kei mah taleng, itna tawh a sun a zan a hong cing a hong kempa, vanpa mitmuhna pen a hoih pen a tapa hi ing, kei ka ankuang ah om tuan lo cih ka kithei ciang ka kisial mahmah, ka khamuang mahmah hi, ute naute. Bang hang cih leh i manphatna pen maw, ei ah teh lo a, i manphatna pen i Topa in i man ah teh hi. Tua i man pen bang hiam? A tapa Jesu sisan pen i man hi mawk a, eimau teh peuhmah lo, i man pen pha lua ahih manin ah, tua i man hong teh man ah hoih hong sa eite pen manpha hong sa mahmah hi. I vanpa lungsim sungah manpha mahmah hi hang. Sum 10,000 ci ni maw, 10,000 dal zong a lui mahmah hang, a thak sitset tawh a lei theih zah kibang lel hi. Bangzah takin zawngkhalin mawhna tawh dim mah ta lecin, na vanpa mitmuhna a thak sitset tawh kibang lel teh, tua pen na telna ka leh Topa kiangah, Pa aw, lungdam mah sing ci-in ah Pasian kiang zuan ding hi teh. A itna tel semsem, Pa ngaihsutna na manphatna tel semsem lecin maw, van tapa, Pasian tapa bangin na gamta ding hi. Mi mawkmawk na hi kei a, vantunga Pasian Topa tapa deih lai, Topa it tuam tapa tanu hi teh cih na kitheih lian ciang, a mawkmawk a gamta thei nawn lo. Kei pen van a mangpa tapa hi mawk ing ei cih kitelna in pen khamuanna hong pia hi cih pen i tel ding kisam mahmah hi, ute naute. Kei zong pen ka gensa mah bangin ah ka hih khilkhial hang ka leitung pa in hong it mahmah hi. A taktak in ka unau uh, unau kua hi ung a, a lian pen pan a lina ka hi a, ka u le nau dangte khempeuh thu mang mahmah, Pasian mi mahmah, pawlpi upate hi a, kei pen ka unau lak ah black sheep a cihte, a gilo pen, melsia pen, neu pen in a gilo pen lai, zu dawndawn, zu khamkham, nipi ni sial a kitotpih ding zong kitawng den, kilai den, neu mahmah, hat lo mah, kihangsansak mahmah in ah, zasan zong a neu tata thak hi lo maw, ci pian se in kilailai, zu dawndawn, nipi sim, ka pa lah upa, upa min maw, pawlpi upa, pawl a phuanpa ka khua vuah hi a, maizumsak den hi ing. Hi mah taleh bangzah takin maizumsak den mah taleng maw, ka pa in hong zahpih lo cih ka theihna om hi. Tua in bang hiam cih leh ute naute, Pune ah kum 5 om a, ka gen khitsa bangin ah BA le MA zo, theology ah Andrews pan, tua bek tham lo in ah MA Political Science Tilak University pan zo in MA thuap nih tawh ka ciah to hi, kum 5 khit ciang. Ka pa pen cidam lo in ah, asthma tawh dam lo ahih manin ah kum 10 bang lupna na lum khin a si kuam ta hi. Ka ciah to lian takin ah ka upa pen U Vuana in tapa nei a, tapa neih laitak mah ka pa in, e, ken a min phuak ding hi. Ka tapa tengah in MA thuap nih hong lai manin ah, hih Vuana tapa pen MA thuap nih ka ci ding hi, ci mawk e. Hong suang mahmah, hong suang tak mahmah. Ama dinga bangmah hi lo, a lungkhamsak, a dahsak, khitui a kiasak tam penpen a tapa pen hong suang mahmah in ah, MA thuap nih tawh ka ciah ciang, hih ka tapa tengah in MA thuap nih hong lai hi. Ka tapa Vuana tapa min pen MA thuap nih ka ci ding hi. MA Thianga, Mizo pau in maw, MA thuap nih ka ci ding hi, ci in ah. Ko tua min pen deih lo, zahpih lua, ken zong deih lo. Min zong hi kei lo, MA thuap nih cih peuhmah min om ding maw, ci in ah. Ka pa, ka nu zong deih lo, ka u le nauten zong deih lo, ken zong deih lo. Ang ka pan, na deih kei ta zong, na deih ta zong ka phuak hi, ci mawk in ah. Ka unaute ki-en in ah, damdam in kiho in ah, a sih khit ciang laih kik mai ni, si kuam ta lel phamawh hi, ci suk kai ve uh a. Ang tu dong a laih tuan lo, tu dong a laih tuan lo in ah, tua MA thuap nih pen, MA thuap nih ci a sam ngam lo. MA ci pen mama ci nan zang suk kai ve. Tu in ah tan 12 sin lai a vuan ding hi. Kong gen nopna bang hiam cih leh ute naute, bangzah takin gilo mah taleng i leitung pate mitmuhna ah zong manpha mahmah hi lo i hiam? Ka pa in hong suang mahmah mahmah a, vei tampi taimangsan, vei tampi khitui luangsak mah ta leng maw, hong suangtak mahmah in ah, MA Thuam nih a sak banah a sih kuan in ah ni khat pen a room ah hong sam ahi ve. Khenga hong pai in ci, ka pai leh bang gen hiam cih leh, Khenga aw, ka tapa aw, na gitloh mahmah ka inn pana tapa taimang bang taimang ni leh pastor na sep khit ciang zan khat mah na min sam lo in thunget lam thei keng. Zan simin ah nang a ding na min samin thungetsak hing maw, ci hi. Ka pa a si kul in cuang ti ka zak ciangah ka khitui hong luang hi. A tate lakah zong a gilo penpen a zungol vei, a zulung vei ding kisa mi a tot a, ka khuapite zong thei mang, ute naute, tua ka gen pen zuau hi lo. Kizahpih mahmah ing tun ka ngaihsut ciang ang ka pan hong zahpih lo. Bang ci hiam cih leh thupha hong pia. Khenga aw, ka tapa aw, na unaute lakah nang pen Joseph bangin kong tuat a, na unaute ding lampi na sialsak in maw. Ken go le khamte bangmah piak ding nei kei in ah, ka piak ding ka neihsun pen na laisinna hi. Tua hi in ah leitung in a sin theih khempeuh a sin tawp, khuavel zir tawp ci. Amah theihthiam dan a pen MA pen a sang pen a thei hi. Tua hun lai in ah ang MA na hi lo, PhD na hi mawk in ah, leitung sinna khempeuh a sang pen na sin in maw, na zo in maw ci thupha hong pia hi. A taktak ute naute, tuzan in gen ni ci leng, kei bangmah hi lo, sum zong a nei lo, a pil zong hi lo in ah, PhD ka zawh theihna pen ka pa i thupha hang hi. Ka pa thupha hong piakna hang hi ci lo thei lo hi, ute naute. A sawngkhal pen a gilo pen mah hi leng, ka pa in thupha hong pia, ka pa lungsim sungah manpha mahmah a tapa ka hi hi cih ka kitel hi. Tua bang lian a ute naute, bangzah takin zawngkhal mah ta lecin, bangzah takin mawhna bawlin gilo in ah om mah ta lecin maw, i vanpa in hong it mahmah, i vanpa lungsim sungah manpha mahmah hi teh, ute naute. Tua thei peuhmah leng maw, Topa pan lak pan paikhia nawn lo ding a, paisan, paisan nawn lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Aw, thupi mah si mate, ute naute. Bangzah takin i vanpa in hong it mawk ahi a. Aizawl ah ta ci lei a ka om lai in ah ci kik pak dih ni. Aizawl ah ka om lai in ah Mizote lakah pastor ordination a ngah masa penpen Pastor Lalkhualian a ci in ah, tapa tampi nei a, tapa khat pen hong si, a si dan zong bangci dia, overdose i cihte maw, zangui zahate hanga si hi. A ngui kuan a tua a pa pension khin a tekpi khat hong ding to na khitui tawh hong gen pen ka lungsim sungah om ta ni. Bang hiam cih leh, ute naute aw, tuni in ah ka tapa a min a zong ka ko ka sap phal lo maw, a min a zong ka sap phal lo. Fakte ka cih pen a sihna, a sihna hang no tel uh teh, kidekna temperance lamah a hat lo mahmah cih zong no tel mang uh teh, a sih dan zong a kilawm lo khat hi. Himah taleh tuni a siat ni pehpeh a sih ni in ah a mawhna khat zong ken ka mu thei kei hi. A mawhna khat zong ka lungsim ah om lo. Ka lungsim ah om in a naupan lai-a kikholh dante, hong it dante, a naupan lai bek ka lungsim ah om in ah a mawhna khat zong ken ka mu thei kei hi ci-in hong kapkhia hi. Aw, tua ka khitui luangsak hi, ute naute. I van Pasian in zong aw bangzah takin ah mawhna tawh kidim in ah zawngkhal in ah mite mudah khop in ah om mah ta leng maw, i van Pasian in zong ama kiangah Pa aw cih nopna ka le i mawhna amah khat zong mu nawn lo a, itna tawh hong tuam nuam Pasian na hi hang, Pa na hi hang. Halleluiah, halleluiah. I mawhnate khat zong mangngilh hiau a, thei het lo bangin ah i mawhna hi lo, i hoihna tengteng ngaihsun tawmtawm hi. Halleluiah. Bangzah takin hong it Pasian hiam, Pa na hi hiam? Lungnop huai mah si, ute naute, tuzan in ah. Ok, tuzan ah ute naute, i vanpa pen Pasian na khempeuh a bawl thei, a vanglianpa banga theihna pen thupi mahmah hi. Honpa banga theihna zong thupi mahmah hi. Himah taleh hong it Pa banga theihna in khamuanna hong pia, lungnopna hong pia, lauhna pan hong hemkhia hi. Halleluiah, halleluiah. Hih pen na experience khin hiam? A tuih tung na nei hiam? Pa bang taktakin Pasian na sam thei hiam? Pa aw na ci ngiatngiat thei hiam? Ngeih mahmah hi min pen Pa aw cih pen. Tua ahih manin ah i Topa Jesu in zong i vanpa pen, Pasian pen Pa bangin na sam un. Vana om kote kong biak Pa aw na ci un ci a. Tapa taimang tangthu ah zong a taktakin a ci leng maw, ute naute. A tapa tangthu pen a gen nop pen hi lo. Amah it mahmah a pa tangthu, a itna pen, a thupi penpen a koih tapa taimang thu ah pen, ute naute. A focus pen in a tapa hi lo in ah, a pa itna hi zaw hi. Pa, vanpa pen, pa bangin thei leng, deih ahih man Topan hih gentehna a gen hi. Tua tu zan a kipan, lungsim takpi tawh, i van Pasian pen, Pa aw, cih sawm tek ta ni, i ci thei ta dia. Ngai un, Pa in hong itna lian mah sia maw cih Johan a lian masa a lian 3 a neu 1. Lai in zong nei lo hiam mate. Tapa in hong sang ta hi, tanu in hong sang ta hi, Pa itna lian mahmah hi cih pen i theih ding kisam hi, ute naute. Tua zah dong hong it Pa na hih manin ute naute, tu-in ah bangbang haksatna nei mah ta leng, leitung panin ah Pa aw i cih nopna ka leh hong dawng dingin, i thungentate dawng in buai lo ngei lo. Halleluiah. Halleluiah. Buai lua in khatvei zong ci ngei lo. I Pasian buai dan ding pen ute naute na ngaihsun siam uh hia? India gamah Tripura ah tuikuk namte om e. Tribal mahmah in lah, hailai mahmah in tuate a tui a cungah a genna uh pen Pasian pen buai mahmah dinga ngaihsun hi. Bang hang cih leh guah zuk ding ciang vana tui teng khawl dinga, vanging a bawl ding ciang vantungah sumte kai dinga a gingsak ding. Ni a tum ciang aksite khempeuh phokik dinga zana a tang dingin buai mah sinte maw i Pasian ci. Buai mah hi Pasian. Bangzah takin buai mah ta leh leitunga tanu tapaten Pa aw i cih nopna ka leh hong dawng dingin buai lo ngei lo. Halleluiah. 24 hours access thei hi. Cikmah a hun in ah buai lua ngei hong dawng man kei ci ngei lo Pa nei hi hang. Halleluiah. Hi mahmah hi ute naute. Nu le pate lakah i tapa neucik khat inn khanga singkungah kah in a dawn a tun kuan cianga hong kiasuk in ah a khut langkhak bek tawh singkung man in ah Pa aw, Pa aw, hong huh in ci-in ah hong sam leh kua nu le pa in tawng aw man nai keng ei. Huhtak na hi hiam, huhtak na hi lo hiam, hong en phot ding in ah. Na laisimnate a, na progressive record te hong en phot ding in ah. Mark te hoih taka na hoh na hi na nei leh hong huh ning ei. Kuan ci peuhmah ding. Tapa pen a si ding a kiding kithawi ta. A khut khat bek tawh huai ta, luai ta. Tua laitak a Pa aw, Pa aw ci peuhmah leh man kei na ci ding pa kuamah om lo. A hun beisa a na hi khempeuh ta tuat tuat kul lo, tuat tuat man hi nawn lo. A manlang in ah hong tai ngei ta aw ci ding tek vive hi hang. Tua mah bangin ah i leitunga ama ta, tanu tapate mawhna hang i buai a, i kiat a, i lungkham a, i dah a, bangmah i thei nawn nawn keng, Pa aw i cih tak ciangin ah i Pa in hong huh ding a manlang in ah a vantung mite sawl hi. Lai-at nu khat in hih banga at ip lungsim bun mahmah hi. Leitunga a tanu tapate in mawhna khat peuhpeuh ahih kei leh haksatna khat peuhpeuh a nei a, a vanpa uh minsam a Pa aw ci-a panpihna nget lian ciangin ah vantung mite na za a, vantung mite huh nuam lua in, "Can I go, Jesus? Can I go, Jesus?" Jesu ka pai thei diam a huh dingin ci-in ah Jesu kiangah a manlang ngen uh hi. Topan thu a piak tak ciang Jesu in thu a piak ciang vantung mite hong pai in ah leitunga Pasian tanu tapa buaisak vantung mi a gilo Satan le a pawlte pen hong hawlkhia in ah hong cing dingin ah hong sawlsuk hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Vantung mite khempeuh zong i lam pang hi, ute naute, ei lam a pang ngai hi. Ei a dingin a huh ding a semten om hi. Pa aw i cih nopna ka leh hong huh dingin a semten kiging den hi. A tawpna ah Tetti khat hong pang kik ning. Ka tapa upa zaw pen ka gensa mah bangin ah Tripura ka om lai-in ah tan 7 tan 8 hong kheng ta. Tan 9 sin dingin ah Tripura ei sang nei nawn lo ih ciangin Falakata a cih Guwahati kiangah sang ka kahsak uh hi. Kum khat bang kah khin ah kum tawp lam ciangin Christmas zang dingin ah ko Tripura hong ciah nuam. Hong pai tawh Guwahati hong tung hi. Guwahati pan bus tawh Tripura hong ciah ding hi ta. Letmat la khin mang. Ko ka hisap ka tuat dan ah pen tu zingsang, tuni ci ni maw, tuni nai 10 pawl hong tung ding a tuat zingsang ka thawh nin ciang. Hong tung ding pen ngaklah mahmah, khat vei zong gamdang a pai ngei nai lo, inn pan a pai khia ngei nai lo, a ciang a lah hehpih huai sa lah mu nuam ka ciang vua. A nu tawh cik ciang tung tam maw, tung hak sia. Phone zong set hak sia ka cih cih lai tek a nai 10 bang hong tung, 11 hong tung, 12 hong kheng. Bangmah thu sa lo, mangbang ta mahmah, lungkham mahmah ka om laitakin ah phone hong ging in ah ka et vua leh ka tapa na hi. Tawng aw, bangci nang koi a om ka cih vua leh, pa aw, Guwahati terminal ah om lai ing. Bangci mawk, hong tung ding kuansa, bangci hi te te a ka cih vua leh, pa aw, ticket ka lak pen ka late nong bum maw. Hong khem in ah, ticket man lo khat hong pia in, ka bus ding ka zonzon leh mu zo lo, zan thapai in ah Guwahati terminal ah kei lum ing. Khua la dam mahmah in tun zong, sum zong nei nawn keng, an nek ding zong nei nawn keng, hong ci mawk ai ve. Tua hong cih liante ka tapa pen Guwahati ka late lakah mel thei om lohna lakah sum nei lo, gilkial in ah mang hi ci ka theih lian ciang vua pen nu le pa pen bangmah hi thei nawn lo. Ka lawmnu bang khitui kia kia ta ai ve. Bangci peuhmah ding, pa aw, sum tang nei nawn ken, sawtvei hona zong nei ken, ka phone khen ing maw ci. Tawng aw, khen ai kei aw, khen ai kei aw ci, bangci ding ci. Aw, bangbang hi leh khe phot in la ding ci. Aw, ho kik nung ei ci na. Tak cianga a nu tawh kikum pah. Bangci peuhmah ding ci, lungbuai kei ta, bangmah tua kana thupi om thei nawn lo. Ka tapa Guwahati ah mang hi. Mel thei lo na munah an zong nei lo, gilkial, khuadam sen om hi ci ka thei kik ciang bangmah lungsim ah om nawn lo. Tua buaipih kana thupi khat zong nu le pa ding om thei nawn lo hi. Tua tak cianga ho kik leuleu na, tawng aw, Guwahati Mizoram House ah va pai inla, tua tengah mi khat ka mel thei om a, tua pai sum hong pia ding hi ka cih vua leh, pa aw, Guwahati pai, Mizoram House pai na ding zong sum ka neih nawn loh ding ci lai. Tek a nia bangzah nei ci ka dot vua leh, tua zah nei, aw, tua hi leh bus tawh pai in ci. Zan ni mahmah hi tangthu gen kei vua, zan ni na ka tapa tun bel MA zo khin maw, picing khin, Guwahati ah ka man lai ci thu gen in ah. Bangcin tawng tua in ah, Mizoram House pen tung thei mawk na hia ka cih vua leh, zan ni hong gen na, thei keng pa aw. Vantung mite in hong hopih hin, hong paipih hin teh. Mizoram House zong ka theih lohpi, bus tung pai in na, na dingsak in ah tuang pong. Tua ciang, hih tengin teh ding, ka paisuk pong le bus ka tuak lian ciangah Mizoram House kot lian, a kong lian na hi mawk in ah. A pai ngei nai lo Mizoram tung mawk ka hi ci. Mizoram House tunna lianlian sum nei ei ve. Tak cianga Mizoram House tung cianga an khawng na pia, sum khawng na pia in hong ciah to ta, hong ciah to ni ta. Tawng aw, nong ciahna ah lampi ah na khawlsial ah, na khawlsial in ah phone tawh hong set in maw, na nu le pa tuzan ihmu lo ding hung, nang pen hong ngak ding hung, zan thapan hong ngak ding hung ci ka ei ua. Tua zan peuhmah khat zong ihmu het lo, an zong ne thei nawn lo. I tapa koi lai tung ta ding a, hong set hak si e phone cin ngai den ngai den, phone khawng hi leh i tapa maw ci hi kei leh dawn zong dawng nuam lo. Tapa kana thupi om nawn lo hi, ute naute. Hih bang lian a ute naute, i vanpa in zong maw, leitungah i mangthanna, mawhna hanga i mangthanna panah, Pa aw, ka mang hi, hong hehpih inla, hong huh in, i cih nopna ka leh, ute naute, i vantung pen buai mang a, i vanpa pen buai mang a, bangmah hi thei nawn lo. Eite huh dinga a masa pen vantung mite hong sawl pai. Halleluiah. Oh, bangzah taka itna hiam ute naute. Hih leitunga mawhna hanga a mangthang, zu le sa hanga a mangthang, a beidongte, a lungkiate, nungak tangval nopsakna hanga nop ding sa nuam lo a, kigui awk mai ning cih zah donga a lungkham na om uh hiam? Bangzah takin gilo khin mah ta lecin maw, hong it mahmah vanpa na hi ve hang. I vanpa kiangah, Pa aw, ka mang hi, Cia khatvei bek na sap nok nak a le i vanpa eimate huh ding buai lo ngei lo. Halleluiah. Halleluiah. I itna ka theih khit ciang Topa, kei manpha mah sing maw, nang a dingin ah bangmah ka hi lo hang. Ka man pen manpha lua, na tapa sisan na lei ka hih man ah vantung mite sang ka manpha zaw hi. Tua zah dongah nang in ah manpha ci ka kitheih ciangin ah a mawkmawk ka nungta thei hi nawn keng. Leitung mite bangah mawhna bawlbawl thei nawn keng. Vantungah Pasian in tapa a deih lai, tapa a cina khol a it mahmah hi ci ka kitel ciang ka kha muang mahmah hi. Tua mana ute naute, tua ka tel zawh nungsang bangzah takin buaina lian nei mah taleng maw, vana ka pa pen pa bangin ka ho a, pa bang lianin khat vei le ka tai a, pa bang lianin khat vei le ka bangci dia, ka hehsuaksan a, pa bang liana kizopna kinei thei ta hi. Teti ka dong pang kik ni ute naute, tu kal sung mahmah kal masa ci ni, ka tapa upa zaw pen PhD sin nuam ahih cianga mun tuamtuam, Europe mun tuamtuam a PhD sin nading zongin ah professor khat in ah a sang naupang dingin na deih ta. Nuam lua. Tua ciangin ah bangci dia proposal te at at kha li at khit ciang submit in ah, a submit khit cianga dawnna om nawn lo. Kal thum bang om nawn lo in ah kal masa sung pen Pasian kiangah ei bangci, Pa aw, tu-in ah ka tapa mangang buai ta hi. A proposal te submit khin a, bangmah dawnna om lo. Thimeh banga bangci dia, bangmah dawnna om nawn lo. Tu kal sung mahmah nong dawng ding hi, ka pa hi teh. Nong dawng kei peuhmah leh nang pen na tungah hehsuak ding hing, ci-in ah pa bang lianlian ho kai ve. Maw, mihing ka hi lam kithei, aman zong thei man ah mihing pau in kong pau ding hi. Pa aw, ka pa na hi a, kei na tapa ka hi a, tapa ten pate hopih mah tuni kong ho hi. Tu kal sung ngiat in ah chanchin tha, news, good news nong piak kei peuhmah leh nang pen ka hehsuak ding na tungah, ci-in ah Pasian pen ka tai hi. Tua ka tai ni nitak lian ciang a bang piang hiam cih leh ute naute, ka tapa in Netherlands University khat panin ah PhD a sin dingin ah a sanna acceptance letter ngah pa hi. Halleluiah. Halleluiah. I van Pasian pen i pa hi lel ven. Pa bangin ho in, pa banga relationship neihpih thei. Khatvei leh hehsuak inla, khatvei leh tai in, pa bang lianlian in ah i hopih thei pa na hi hang. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah ka tapa neu zaw in zaw a taktakin ah ute naute, Indonesia pastor dinga sapna ngah hi. Hong sam in ang bangmah thu om nawn lo. Interview nei ding ci nei thei lo, kal li kal thum bang bei ta. Zan tua kal mah in ah ka tapa upa pen bek zong hi lo in ah ka tapa neu zaw zong Topa, ko ka nget zong hi lo a, ko ka va hi zong lo a, sapna ngah pong mawk in ah ang tu-in ah bangmah om nawn lo, kal thum bei ta. Tu kal sung ngiat in ah good news ka zak kul hi. Ka zak kei peuhmah leh nang mawhna hi, ci-in ah Pasian pen bangci dia, pa bangin ho kai ve. Ka ho lian leh ka tapa upa zaw in Monday a good news ngah, good news ngah. Ka tapa neu zaw pen bangci hiam cih leh Thursday ni hong tun lian cianga ken pen, Pa aw, tu kal sungah bei ding hi ta, zingsang ni khat bek om lai hi. Tuni ahih kei leh zingsang ciang a lamdangna na piansak kul hi. Na piansak kei peuhmah leh na tungah lungdam lo ding hi, ci kai ve. Mihing pau a pau, mihing pau a pau kai mana Topa, Pa aw, na hehsuak leh suak mah inla ang theisiam in, mihing ka hi hi, ci-in ah Pasian kiangah tuni Thursday ni ahih kei leh Friday ni tektek in ah good news ka za nuam hi, ci-in ah Pasian kiangah hilh kai ve. Ka hilh zan lian in ah interview ding ci-in hong sam pa in ah interview zong hoih taka pass hi. Halleluiah. Tua bek zong hi lo lai ute naute, ko nupa tawh kisai, ka mailam hun ding tawh kisai Pasian kiangah ka ap uh hi. Ka mailam hun ding Pasian na ka sep dan ding tampi in bel thei ka ni ute, ka ki-ap uh a, ka ki-ap khit cianga pen bangmah thu za nawn lo, bangmah kal thum bang bei ta. Tua kal manah Pasian kiangah, Pa aw, ko ka deih uh zong hi lo a, ka kankan zong amaute in hong sam a, hong deih a, hong sam a, ang tu-in ah bangmah thu za nawn lo. Bang hi maw ka hi a, tu kal sung ngiat in ah thu thak ka za ding uh hi. Ka zak kei peuhmah leh ka lungkim lo ding hi. Mihing pau in ka pau hi. hong theisiam in ci-in ah Pasian kiangah gen kei. Pa bang lianlian a ho. Ka ho lian ciang Friday hong tung in ah, hei ci, good news ka za uh hi. Halleluiah. Ute naute, i van Pasian pen maw, pa bang lian le siatsan thei pa hi a, hong it mahmah in ah, i gente khempeuh man kim kei ta leh maw, hong theisiam mahmah ding pa na hi hang. Halleluiah. I van gik, i puakte, i mawhna teng tawh, Pa aw, cih nop peuhmah leh hong dawng dingin manmawh mahmah in ah, buai le ngei lo. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, i van Pasian itna tel taktak lecin maw, ama kiang pan taimang, taimang lo ding hi teh. Amah pen van Pasian hi a, a khut sungah om hang a, bangbang haksatna nei mah teng a khut sungah, a ang sungah, eite pen protected. We are protected. We are protected in His presence. Ei pen Pasian hong veng den hi. Pasian pen ei lamah hong na den hi. Naupang no khat pen Mangkang naupang hi a, a nu le pa kikhen, a pa kiangah om. Kum 5 mi bek hi. Mangkangte pen le nu le pa kiangah lum lo ve. Khan tuam a lum pahpah ciang a, a nu la om nawn lo, a pa bek hi in ah, lungzuang ai tam. Zan khat pen ihmu thei lo tua naupang pen. Zan kim lai in ah, "Pa aw," hong ci, a pa ihmu kuan pen khanglo fatin, "Tawng aw, bang hiam?" ci leh, "Na om hia?" ci. "Om mai ngei, tawng aw, ihmu ing," ci. Minute 15 bang a pei ciang, "Pa aw," hong ci leuleu in ah, "Dawng bang a?" ci leh, "Na om takpi maw?" ci. "Om takpi e, khamuang takin ihmu aw," ci suk leuleu. Minute 10 bang a pei ciang, "Pa aw," ci leu, "Tawng bang a hia?" ci. "Pa aw, na om takpi a?" ci. "Om takpi mah," ci. "Ka lam nong nga na?" ci leh, "Na lam hong nga mai ngei," a cih lian leh tua naupang pen khamuang takin ihmu hi. A pa pen om bek hi lo in ah, ama lam nga den a, buaina khat peuhpeuh om leh hun man ding cih theih man ah khamuang takin ihmu hi ci. Ute naute, i vanpa zong maw, nisim naisim ei lam nga den hi. Zan a ihmu lo, sun a ihmu lo, hong cing hong kem pa na hi hang a, bangbang haksatna nei mah ta lecin, "Pa aw," na cih nopna kha leh hong hu ding a vantung mite hong sawl pa hi. Halleluiah. Tua itna in vanglian lua a, i Pasian pen Pa aw cih thei mahmah zong lungdam huai khin a, lungkim huai khin a, tua i van pen hong cing hong kem a, haksatna tuamtuamte lakah i mawhna teng khempeuh zong pai leh hong theisiam mahmah. Bangzah takin mawh ta leng zong Pa aw i cih nopna kha leh i mawhna kha zong thei nawn lo a, i hoihna tengteng sutsut in ah, a tanu tapa bangin ah hong cing kem hi. Tua bang pa na hi hang, ute naute. Tu zan in ah Pasian pen Pa aw, lungsim tak tawh cih sin ni, na ci thei ta dia. Na haksatnate zong, na lungdamnate zong i vanpa kiangah ko ni. Pa aw, ka lungdam lua. Mihing bangin ko suk lian in, kamsiam kul lo, na kamsiam mah bangbang, na kamsiam lo bangin Pa aw ci suk lian in, na pate na ho ciang kamsiam taka ho sese maw? Kul lopi, aman hong tel mahmah hi ven. Khat veivei heh thei lo hia, i paten telsiam mahmah e. Ken zong pa nih nei e, khat vei le tai, amau zong tai e. Pa le ta kineihna kizopna hi. Tua bang lian Pasian tel peuhmah leng maw, Pasian kiangah om pen nuam mahmah. Kuamah ama kiang pan kipaikhia nuam nawn ding, kitaimang nuam lo ding hi. Tua zah dong a hong it vanpa pen na telcian lai hiam? Tel taktak lecin maw, na kim na pam a omte khempeuh in Pasian bang mu ding a, Pasian kiangah om bang thei ding a, Pasian a hopih bang thei ta ding a, kote nong hopihna, nong kholhna, nong pawlna in Pa Pasian le a Tapa Jesu Khrist pawlna ahi. John in a cih mah bangin ah, leitungah Pasian mite, Adventist mite khempeuh in Pasian tel peuhmah leng maw, mite in no pen Pasian mite hi uh teh, no kiang kong pai nuam ing ci ta ding hi. Halleluiah, halleluiah. Vei tampi pen maw en, mite bang hang pai lo i cih ciangin ah, a doctrine te hang hi. Doctrine hak pipi, Sabbath cih khawng, zu tang ding, za tang ding cih khawng le sa tang ding cih khawng, voksa ne lo ding cih a tuamtuamte pen haksa si lo hi, tua hang pai thei lo hi ci pahpah hi lo hi. Bang hang pai thei lo hiam cih leh maw, ei mel ah Topa mu lo, Jesu mu lo hi. Eite nuntak mite in Jesu mu peuhmah leh amau kiangah om nuam ing, amau tawh kikhawl nuam ing ci ding a, i doctrine hak pipi cih pen deih mahmah ding a, Pasian kiangah pawlpi mite a hong lutnopna a hang hi zaw ding, a dal hi lo ding inah, hong lutnopna lei a dawhsak hi zaw ding hi. Doctrine-te pen i tel mah tam hi. Khatvei pen Lunglei ah ka om lai inah, Mizoram Lunglei ah ka om lai, ute naute, nupi khat pen a pa pen phaigam ah, Kalagam ah pai inah mang cih thei mawk ai ve. Mang cih thei inah ho nawn lo. Ni thum ni li bang kiho thei nawn lo ciang mang bang mah manah tua nong phone nong sep, ka mel thei ngei zong hi kei tua nu. Ei pawl zong hi kei. Sia aw, no inn ah kong giak thei diam ci. Bang hi maw ka leh ka cih leh, ka papi maw, Kalagam ah pai in bangmah taden za nawn lo, mite in man in teh lau lua kai cianga, no inn ah om leng khamuang pen ning cin, na giak nong phal la ci, e phal lua kisa ci inah hong giak, hong giak bek zong hi lo inah, ka inn ah zong mate khan dangah lum ngam lo ve. Ka nupa ka lupna khum nuai-ah phek pha in ka lumsak uh hi. Kote kiangah pen khamuang mahmah hi bang hang. Pasian mite ka hih lam thei hi. Halleluiah. Bangmah hi kei ta leng maw, Pasian ompihna ngah pah leng, mite in ei kiangah lum nuam, mite in ei kiangah tu nuam, mite ei kiangah hong pai nuam a, hong ho nuam a, Pasian mite hi uh teng ci ding a, eite hong hona in Pasian le a Tapa ho banga kineih ding hi. Halleluiah. Tua i tun mateng pen Pasian mite pai ni, mala nel ni, mala zel ni. Pasian thei ciang tak peuh pa leng tua hun hong tung lian ding a, tua hun tak ciangin ah mi tampi ten no pen Pasian mite hi uh teh, no kiang kong pai ding hi, ci siahsiah ta ding hi. Ute naute, tua bang a tun thei ding Topan i vekin ah thupha hong pia ciat ta hen. Halleluiah. Amen. Ngen ni. Thu ngen ni. Ka thunget laitakin ah Topa kiangah thak ki-ap nuam i om hiam? Tuzan a kipan ken Pasian pen Pa bang taktakin sam ta ning, Pa bang taktakin thei ta ning, ci-a Pasian hun ah tawh a kitheikhia, Pa bang taktaka a sam nuam le a ho nuam, a bia nuam i om leh ki-apna thak bawl nuam ing. Ki-ap ni. Hehpihna, itna, vangliatna, a bei thei lo itna, Pa itna tawh hong it ka vanpa Pasian aw, Pa aw, tuzan in ah nong itna a letlam a zailam pen siam lo takpi in ah ka gen a, ka theih zah zong a lang zong gen thei lo. Topa, a lang zong thei nai lo, ka theih teng zong gen thei lo hi. Hong maisak inla, ka genkhiat sunsun a ngai mite kiangah Topa thupha na pia inla, tuzan a kipan nang pen Pasian a vanglian ahihnate bei tuan lo, na khempeuh a bawl na hihnate bei tuan lo hi mah taleh, Pa banga theihtelna taktak Topa hong pia ta in. Pa banga kikholhna, Pa banga kihona, Pa banga kimuhcianna pen Topa, ko na mite kiangah tawm mahmah, kisam mahmah hi ung. Hehpihna tawh tuzan a kipan ka thu a la ngaite khempeuh Topa, bang buaina haksatna nei mah taleh, Pa kiangah ka Pa ka hilh ding hi, ka vanpa kiangah ka hilh ding hi, ci-a nang kiang hong zuan theih ding thupha hong pia ciat ta in. Nu le pa hanga buaina, a papi hanga buaina, nupi hanga buainate, tate hanga buainate, ahi zong lawm le gualte hanga buaina a tuamtuam a nei mite khempeuh in, Pa aw, ci-a nang ho nak leh Topa aw, na vantung mi pan, Pa aw, na vantung mite sawl inla, a manlang a huh dingin sawlsuk ta in. Halleluiah. Mawhna ne, mawhna hanga a lungkham a cimawh mahmah, panpih ding khat zong a nei nawn lo. Bangmah hi thei nawn nawn keng ei. Pa aw, hih leitung mawhna mial sungah ka mang hi, ci-a nang min hong sam nuam a om nak leh tuzan mahmah zong Topa na dawng inla, thahatna na pia inla, mawhmaisaknate na piasuk ta in. Halleluiah. Tu mahmah a ki-ap nuam, bangzah takin mawh khin mah taleng, ka Pa kiang ka ciah ding hi, ka Pa kiangah ka ciah ding hi. I'm coming home, I'm coming home, Lord, I'm coming home, Father, Daddy, I'm coming home, ci-a nang kiangah a ciah kik nuam mite khempeuh Topa, na ang sung nuam ah na kawi inla, a haksatna khempeuh khituite na nulsak inla, tuzan a kipan bangbang haksatna nei mah taleh, vanah Pa i neih lamte phawk a, vanah ka Pa bangin nang na om a, nong cing nong kem a, bangcik hun bangcik hun ah zong ko lam nong nga den hi cih pen hong telsak sawmsawm ta in. Halleluiah. Topa, nang pen hong cing kem a, sun a zan a hong kem a, ko lam nga den hi a, ka mangbatnate ah Pa aw ka cih nopna ka leh a manlang huh ding pai ding cih pen hong kitelsak ta in. Tuzan kipan lungnopna, khamuanna taktak, Pasian omna, in His presence, Pasian ompihna, Pai ompihna taktak ka san hong kisuk ta in, tu teng khempeuh muan ding suan dang nei lo ka Topa Jesu min suangin hong ngen ing, Pa Pasian aw, Pa aw. Amen. Amen. Ai le, deihsakna le veina tak tawh Pasian thuman hong hilhin, vana i Pa Pasian Pa banga sap theih nadingin deihsakna tawh hong hanthawn a silapa, siapa Doctor Pastor P.L. Thlenga i biak Topa in a thakin thupha hong piaksak hen la, leitung pumtuama om hih Pasian thuman tangkona hong ngaihsak Pasian tanu tapate zong i biak Topa in a zang thei takpi dingin a thakin thupha hong pia suk ngiat ta hen. Tu-in ah sanggam u le naute, hih thugenna manpha mahmah za khin hanga, nang le kei mipi lam panin i sep theih thu in, hih thugenna link pen i veng i paam le i lawmte tungah na na hawm sawn inla, tua hopsawtna tawh mapang khawm ni. Tu-in ah vai dang i pai ma-in ah Pasian min phatna Sia Tungpu tung panin le a kizomin Siamah Cingtomte tung panin ah ngaikhawm ding hi hang. Jesu min tawh a sampah hi ni. Hello. A kiza dingin ah lamen ing in ah, lai hat lo tawmkhat om mai manin tua telsiam un la tuni Pasian thu zakte zong zak dok mahmah in ah, in ken Pasian min phatna, Pasian i hong piak la khat ahi, Ka lawm hoih penpen Jesu cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing ei. Sim lei nunna lung ka gel ciang, haksatna le dahnate in tuihual bangin hong nawkin pukdek zel ing. Khatvei le natna'n hong tuam zel, khatvei le siatna'n hong zo zel, hong hon ding koi-ah om hiam ci-in i tum zel. Ka ta aw, lunglau lo aw, gimna kong thuaksak lo ve. Na mawhnate kong maisak ding ci. A dang om kei ka sutsut ciang, kei a ding ka lawm hoih penpen, kei tang ding singkhuam tung hong zawhsak pa hi. Sun ni tum in zing ni hong suak, nunlui heisate sialsial veng, khuadak leng ka kim ka pam lungkhamna din. A dang om kei ka sutsut ciang, kei a ding ka lawm hoih penpen, kei tang ding singkhuam tung hong zawhsak pa hi. Ka ta aw, lunglau lo aw, gimna kong thuaksak lo ve. Na mawhnate kong maisak ding ci. A dang om kei ka sutsut ciang, kei a ding ka lawm hoih penpen, kei tang ding singkhuam tung hong zawhsak pa hi. Ka ta aw, lunglau lo aw, gimna kong thuaksak lo ve. Na mawhnate kong maisak ding ci. A dang om kei ka sutsut ciang, kei a ding ka lawm hoih penpen, kei tang ding singkhuam tung hong zawhsak pa hi. Nang le kei tang dingin hong biak Pasian in ah eite i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Lungdam. Van le lei piangsak ka Pasian, na lim le mel sun in nong bawl, lei mi mawhna hangin na nunna tawh nong tan maw? Na hoihna sut cim thei kei ngei, saila in awi cim thei kei ngei, kei lo hi zah nong it man maw? Lai lungdam in nuam lo phat lo in om thei keng, kei a ding ai tuam hoih ngiatte, mundang ni tul khat om sangin ni khat om nuam zaw. Na khalim ka husan thei lai teng hong phanin, ka nuntakna a bei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Van le lei piangsak ka Pasian, na lim le mel sun in nong bawl, lei mi mawhna hangin na nunna tawh nong tan maw? Na hoihna sut cim thei kei ngei, saila in awi cim thei kei ngei, kei lo hi zah nong it man maw? Lai lungdam in nuam lo phat lo in om thei keng, kei a ding ai tuam hoih ngiatte, mundang ni tul khat om sangin ni khat om nuam zaw. Na khalim ka husan thei lai teng hong phanin, ka nuntakna a bei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Halleluiah ci-in phat ning, na min siangtho phat ning. Vanmi siangte pahtawi bangin maw, nuam lo phat lo in om thei keng, kei a ding ai tuam hoih ngiatte, mundang ni tul khat om sangin ni khat om nuam zaw. Na anglum ka husan thei lai teng hong phat ning, ka nuntakna a bei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Amen. Pasian min hong phatsak Siamah Cing Tomte, Sia Jerry Kapte zongin Sia Tung Pu tungah i biak Topa'n a thakin thupha hong pia hen la, mailam hong tung ding hunah hih ci bangin ama min a phat zo semsem dingin a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni takin hih online revival meeting ah hong kihel a, Pasian min hong phatsakte ahi zongin, Pasian thuman tangkona hong neihsakte siapa ahi zongin ah, hun apna hong neihsak Sia Khen No le music lam le hih IT lam pan ma hong pangkhawm a tate khempeuh tungah i biak Topa'n a thakin thupha hong pia hen la, leitung bup tuama hih tangkona a ngai Zomi sanggam u le naute tungah zong i biak Topa'n kha lam a khanlawhna takpi hong guansuk ngiat ta hen. Zingtak ciangin ah hih bang hunah kei zong Pasian min phat nuam ing a, kei zong hih bang hunah kihel nuam ing a ci i om leh, Pastor Daniel ahi zongin, Pastor Thu Mung ahi zongin ah amaute kiangah a hunin thu kizasak thei a, kingen thei hi cih hih panin a thakin kong zasak nuam hi. Tuni i hun manta ahih manin a biak Topan a thakin thupha pia henla, i vekpi-in zan ihmut hun nuam hong ngahsakin, zingsang khuavak thak le zing nitak tak ciang hih bang hun, hih bang nai lianah, hih bang hun pha a zangkhawm thei ding i biak Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi-in mangpha man ciat ni.